Okay, hello, it's me, Gorilla Light. Welcome back to my channel. 皆さんどうも、こんにちは。Gorilla Light でございます。On this talk live streaming, I'm going to speak both Japanese and English, okay? このライブ配信では日本語と英語で始まります。Okay, hey, hello. And today's topic is, yes, the Genki's half-life in Kyoto and also Ueno. Yeah, I think it really interesting story if from your standpoint, right? Yeah, the flashy whistle. I go baby. Now the participant is 9 viewers. Yes. 今日のですね、トピックは元気さんの半生、京都市動物園と上野動物園ということでございます。Yes. トラさん、こんにちは。もう少し待とうかな。I'll be waiting for more viewer to join this talk live streaming. So please wait, please wait. しばらくお待ちください。もう少し集まったらやろうかなと思います。今日のトピックはですね、元気さんの半生ですね。Yes. Today's topic is Genki's half-life. Okay, I think it's very interesting. Okay, let's get started. Right? では始めますね。First, I think I will divide the story into 5 chapters. Yes, 4 chapter or 5 chapter. Okay. 今回のトピックですね。4章から5章に分けて話します。OK? レイクさんどうもこんばんは。今日はですね、元気さんの半生です。まず最初は英語ですね。英語で話すので、レイコさんとトレスさん、ちょっとお待ちください。First, okay, let's get started. Chapter 1, Genki's half-life in English, okay? Okay, Genki was born on June 24th, 1986 at the Kyoto State Zoo. Her father's Mark is also born in the Kyoto Zoo, and her mother's Hiromi came to the Kyoto Zoo when she was small. Genki came to the Ueno Zoo in Tokyo for a breeding project on March 19th, 1997, when she was 10 years old. Okay? So, can you follow me? This is like a simple introduction of Genki. And now I think in Japanese, okay? Japanese. 次、日本語ですよ。Chapter 1 in Japanese. 元気さんはですね、1986年6月24日、京都市動物園で生まれました。でね、父親はご存知の通り、マックでございます。マックも京都市動物園で生まれております。で、母親のヒロミ、これはアフリカから来ておりまして、で小さい頃ですね、アフリカから日本に来ました。そして京都市動物園に来たと。で、元気さんですも、1997年の3月19日ですね、元気さんが10歳の時に、繁殖のために東京の上野動物園へ行きましたと。OK? 大丈夫でしょうか ?OK, in English, chapter 2 from now, I think the story of Genki's living at Ueno Zoo. Okay? In English, chapter 2, please follow me. 1993, in addition, Bulbulu, a male gorilla, and Taiko, a female gorilla, who had originally been in the Ueno Zoo, gorillas from various zoo gathers at the yet-to-be completed gorilla forest in Tokyo Metropolitan Ueno Zoo. Starting with Toyoko, female gorilla,
who used to be at the Ueno Zoo, but went to Tama Zoological Park in Tokyo in 1983. Pico, female gorilla from Asa Zoological Park in Hiroshima City in April. In July, Virako, female gorilla from Beppu Rakuten Ichi, Oita Prefecture. Lola, do you know of Lola in Chiba Zoo now? Lola, female gorilla from Tobu Zoological Park in Saitama Prefecture. And Sultan, male gorilla from Tama Zoological Park in Tokyo in October. In November, Drum, male gorilla from Miyazaki Phoenix Zoo. A total of eight gorillas began their new lives in the Ueno Zoo. This is the first time for a Japanese zoo to have a troop of gorillas, herd of gorillas. Okay, this is a chapter 2, and also I will continue. Therefore, the Ueno Zoo had to divide into 3 groups, centering on Bulablu and Sultan and Drum. They are because they are silverbacks. Okay. Sometime later, Bulubulu, who had lived at the Ueno Zoo for more than 20 years and led the herd as a silverback, became ill and retired to live far away from the forest where the gorillas live. Unfortunately, Bulubulu died on November 1st, 1997, never to set foot in the gorilla forest again. He was established to have been 44 years old. He was estimated to have been 44 years old. He had a shotgun pellet on his right knee. The wound was infected by a poacher when Bulbul was living peacefully with his troop of adult gorillas in the African forest. This is chapter 2. Okay? And next in Japanese, chapter 2. 1993年、上野動物園にいたブルブルですね。オスゴリラのブルブル。そしてメスゴリラのタイコに加え、ご存知の通り、上野動物園にゴリラの森というのが作られましたね。これは日本全国からゴリラを集めて繁殖させようということですね。で、そこにはですね、トヨコというゴリラを集められましたし、またピーコですね。ピーコ。そして、リラコ。そして今千葉に住んでいるローラ。そして、サルタン。そしてドラブと。で、合計しますと、計8頭のゴリラが上野動物園で、要は繁殖のための生活を始めました。でね、こうやって日本の動物園で、この8頭ものゴリラが群れをなして飼われるのは初めてのことだったんですね、この時。で、なので、上野動物園でですね、当時、このブルブル、サルタン、ドラム、この3つのシルバーバックをですね、シルバーバックですから、3つのグループに分けないといけなかったんですよ。シルバーバック同士が生活できないんで。なので、ただしですね、ブルブルなんですけども、まあ結構年いってましたので、病気になってしまいまして、すぐにブルブルは、まあ、リタイアする感じで、その群れから離れることになってしまいましたね。で、まあ、44歳の時にブルブルは亡くなってるんですけども、まあ、亡くなった原因としては、ブルブルが小さい頃にですね、アフリカに行った時に、密猟者にね、足を打たれて、その銃弾が体の中にあったんで、それも原因じゃないかなと言われております。簡単に今説明しましたね。また質問は後で答えます。If you have something, okay, if you have something to ask me, yeah, please leave a comment after reading all, okay? In English, chapter 3. And in English, chapter 3, 次英語ですよ。Thanks to the effort and cooperation of zookeepers and people from all over the world, country and the world, in April 1997, the gorilla forest where the gorilla live was completed and open to the public. However, there was no sign of bleeding. Oh no. What was the reason? Even though the zookeepers had been taking care of the gorillas in a way that is good for them, they had not been able to make any progress. Oh no. The gorillas became so close to each other that they became like parents and children or siblings, where there was a gap in the age
at which they fell in love or they were not compatible with each other. Various causes were speculated. Can you follow me? If you don't, please ask me later, okay? And so, chapter 3 in Japanese. Chapter 3、日本語でございます。in Japanese。でね、こうやって上野動物園に8頭のゴリラが集められたんですけど、で、今でいうそのゴリラの森ね、上野動物園ありますよね。8頭いたんです。しかしね、これ難しい、繁殖が難しかったんですね。なぜかというと、やっぱりね、いきなり集められたもんですから、中にはね、ゴリラって相性があります。相性もあったし、例えば、あとは仲良くなりすぎてね、例えばゴリラが若すぎたりすると、仲良くなりすぎて、男と女っていう感覚じゃなくなってしまったりですね、兄弟っていう感覚になってしまって、あとは年齢離れすぎたりすると、やっぱりその、オスとメスっていう関係にならなくてね、なかなか繁殖しなかったんです。そういうのがあって、結局集められたんですけども、赤ちゃん生まれなかったですね。はい。ここまでどうですか？ですから、つまり繁殖のプロジェクトをしたんですけども、8頭も集めれたけども、繁殖できなかったという話ですね。次、第4章に行くので、ちょっと待ってくださいね。Okay, next in English, chapter 4. Then on March 19th, 1997, Genki, finally, Genki came from the Kyoto Zoo to the gorilla forest where the gorillas live. Genki was 10 years old, as I mentioned before, right? Instead, Tokyo went to the Toyoko. Do you know Toyoko? Toyoko went to the Kyoto Zoo. And then Sultan also moved to the Kyoto Zoo. Genki, who was born and raised in the zoo, was not afraid of the glue trip from Kyoto and the new environment and was very curious. Hinden, another gorilla, is 15 years old, young gorillas who came from the zoo in Sweden in October 1995. At first, Hinden and Genki got along well, holding hands, patting each other on the shoulder and grooming each other, but they were not able to bleed. December 1997, a 10 years old male gorilla named Bijou from England, yes, finally arrived at the gorilla forest of gorillas. After months of quarantine, the gorillas herd was established in February 1997 with Bijou at the center. The three gorillas were Bijou, Genki, and Rirako. Bijou, Genki, Rirako. However, short time after they started living together, Rirako got injured. Oh no. And Bijou and Genki started living together. Wow. So during the short period of time, Genki and Bijou, yeah, lived together. Perhaps the feeling lonely with only the two, Beach and Genki gradually grew closer to each other. And so they finally, yeah, the two getting along with each other, playing in the sand and grooming each other's the fur, okay? And on Genki's birthday, so do you know of that date? So Genki's birthday, they made it for the first time. So the after mating was confirmed several times, but Genki did not become pregnant. After a while, Lilako and Laura, who had been injured and had to move in with Genki elsewhere, moved in with her, and Genki could no longer have her favorite Bijou all to herself. Bijou mated with other female leaders, and as silverback, he was protecting the troop. However, there was no sign of pregnancy from any of the herds in the gorilla forest where the gorillas live. July 1999, Taiko were to go to the Nihondari Zoo in Shizuoka City. Instead, Toto from the Nihondari Zoo joined the gorilla forest where the gorilla lived, and finally Momoko from the Chiba Zoo also came to the Ueno Zoo. Toto was a little nervous and had a hard time
hard time adjusting to her new surrounding. But Momoko, yeah, Momoko, the Momotaro's mother, was a confident and unafraid type, so that Venezu decided to place her in the Biju's heart first. On the second date, mating was confirmed between Momoko and Biju. The female gorillas who had been there before were not happy to see Momoko, a newcomer, getting along with the leader. These are pecking order in English society, and it's normal for the younger ones and newcomer to be reserved. In particular, Rilaka, who was 32 years old and has the highest rank in the Biju's troop, stand between Biju and Momoko and try to interfere in various ways. Momoko, however, didn't seem to mind and approaches Biju at her own pace. Biju stand between Rilako and Momoko, but fulfilled his role as a maitre gorillas and keeps the troop together. He also treated the nervous Toto, who came in later, with kindness. Okay, do you follow me? Are you following me? Okay, and however, around this time, Genki's emerged energy began to wane. Okay, please wait. Those who can understand English, okay? And in Japanese, chapter 4ですね。はい、上野動物園のですね、ゴリラの森に、ついに元気さんが1997年3月19日にやってまいりました。元気さん当時10歳でございます。ね。で、代わりにですね、京都市動物園、豊子とスルタンが京都市動物園に移りましたですね。で、元気さんはですね、当時、京都市動物園から上野動物園に来たんですけど、結構、元気さん全然大丈夫だったようですね。はい、物おじせずですね、結構、はい、上野動物園にすぐに適応できたようです。でですね、来た時にまだね、この時美女はいません。はい、当時、ヒンドンという、当時ですね。はい、ちょっと待ってくださいね。当時ですね、ヒンドンというね、ゴリラがいたんですね。15歳ですね。で、最初はですね、元気さん、このヒンドンというゴリラとすごく仲良くしてました。で、手を握ったり、ぐるみにしたりね、したんですけども、このヒンドンとは元気さんね、残念ながら、子供は生まれませんでした。で、ついにですね、1997年の12月ですね、イギリスからですね、美女ですね、当時10歳のオスゴリラがやってきました。美女はね、この桃太郎のお父さんになるね、ゴリラですね。美女すごく若かったですね。10歳ですから、ちょうど桃太郎が京都市動物園に来た時と同じぐらいでしょうかね。で、美女はですね、当時、イギリスでもですね、群れなんか育てたので、繁殖経験もあるということで期待されてたんですね。で、最初はですね、美女、そして、元気、そしてリラコ、ね、この3頭で、生活しました。しかしね、このリラコはちょっと怪我しちゃったんですね。で、リラコだけ離れたんですよ。で、その結果ですね、美女と元気が2人だけで生活することになりました。で、これですごく距離が縮まったんです。でね、美女と元気の中でね、結構ね、繁殖頑張ったんですけども、結局、無理だったんですよね、残念ながら。うーん。で、それからですね、しばらくしまして、怪我をしてたですね、リラコとかがですね、ローラですね、戻ってきました。そうするとですね、元気さんにちょっと問題が起こります。今までですね、元気さんとビジュは2人だけだったんですね。リラコとローラが怪我しましたから。じゃあですね、大好きな美女を属選できなくなったんですね。で、しかも、それと同時ですね、あのまた、1999年ですね、この太古というのが、上野動物園から静岡の方の動物園に行きます。そして、トトですね、今、桃子と一緒に住んでいるハークファミリー、トトがですね、千葉動物園から
日本平動物園ですね。日本平動物園からトトがやってきました。そしてついにですね、千葉動物園からも桃子がやってきました。ここが問題ですね。で、トトはね、結構今でも神経質で結構周りに気遣いするんですけども、桃子は結構ですね、物おじしなくてですね、はい、堂々としてたんですね。それもあって、桃子はこの美女のね、グループにすぐに入ることになって、で、結果ですね、美女ともまあ仲良くして、はい、繁殖行動もしたんですよ。で、ただしね、これはですね、その当時いた他のメスゴリラにとってはですね、あまりよろしくないことだった。普通はですね、ゴリラだったら年齢が低い。まだ若い者はですね、年上とか、まあ、長いこといる、まあ、人間でいうその第一夫人とか第二夫人に対して、えー要はちょっと謙虚でいないといけないんですけども、ちょっと桃子さんはそういうところがなくて、結構もうどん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 自分から行くタイプだったんですね。で、まあ、リラクさんとかと、まあ、ちょっと喧嘩とかもしちゃってですね、ちょっとそこで問題が起きちゃったんですね。で、そんなにもあってですね、元気さんは、やっぱり独占もできなくなった。そして桃子が入ってきて、美女と仲良くなった。で、どんどんとですね、自分の立ち位置的にですね、美術からも離れていく。で、周りのいざこざに巻き込まれて、やっぱり孤立していくわけです。はい。で、どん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 元気さがなくなっていきます。元気がなくなっていったんですね。はい。ちょっと長くなったので、ここで一旦止めましょうか。Okay, I explain it in Japanese chapter 4. Next in chapter 5. Okay. Do you, I, do you, I follow me? Sorry, I'm missing part. Okay, so chapter chapter 5. Chapter 5. However, around this time, so Genki energy began to wane. So Genki kind of became ill. Momoko chases Genki around, and Biju's attention turned to other girl leaders. So Momoko and other female girl leaders. And so Genki gradually became isolated, lost her appetite, and her weight dropped from 103 kilogram to 63 kilogram. And not only that, she began to show signs of self-harm. Yeah, biting her finger on the little fingers on her left hand, and which had developed from the redness, as well as overreacting, relating, overeating and vomiting immediately afterwards. Despite the best efforts of the zookeepers in the Ueno Zoo, Genki's health did not improve. Oh, then so the Genki was born and raised in a zoo. I mean, which means courtesy zoo, loved by many people, interested in both human and good leaders, and full of energy. But her first ordeal destroyed her both physically and mentally. Yes. So as you know, Genki, yeah, developed her health physically and mentally. Yeah, unfortunately. And then chapter 5 in Japanese. はい、日本語ですね。今、ちょっとバババッと言ってるので、ついてこれてないかもしれないですけど、ちょっと我慢してください。一旦全部ですね、説明したいですね。さっきですね、元気さんが元気なくなったと言いましたね。で、というのまあね、桃子にですね、桃子の方が体大きいんですよ。なので、桃子の追い回されたりですね、美女の関心にですね、美女の関心が他のメスゴリラに行ってしまったりですね、次第にですね、元気さん孤立しだします。で食欲もなくなって、体重がですね、100キロぐらいあったのが63キロまで落ちてしまいましたね。で、ついにね、自傷行為が始まります。で、過食や、嘔吐などもするようになってしまったんですね。で、まあ、上野動物園の飼育員さんもなんとか頑張ったんですけども、なかなか体重が優れませんでしたね。ということですね。で、まあ、その要因についてですね、また後でですね、英語で話したとね、言いますね。
さっき日本語で言いますか。だから要因としては、まず、元気さんがなぜ上野動物園で自傷行為に至ってしまったか。最初ですね、リラコやとかがね、怪我でね、離れてた間に、ビジュと元気さん二人っきりだったんですね。だから仲良くなって、元気さんはすごく、ラブラブだったんですよ。ところが他のメスが戻ってきて、で、桃子も入ってきたというので、大好きな美女を独り占めできなくなった寂しさ、そして失恋をしたんですね。失恋というのは桃子ですね。美女が桃子、若い桃子の方にばっかり気を入ってしまった。他のメスにも気を入ってしまったということですね。で、次第にですね、元気さん、群れの中で生活にうまく馴染めなくなってしまいました。それによって、拒食症とか過食症ですね。そして、指を噛んだりする自傷行為を行ってしまいます。そして、つまり元気さんは肉体的にもメンタル的にも、体をね、痛めてしまうということですね。はい。ここまでどうでしょう？大丈夫ですか？ Okay. And so in chapter 5 in English, so we'll explain about the factors of why Genki became ill that much. Factors, things Genki had become unable to adjust to love in the troop. She left lonely. She felt lonely and heartbroken because she couldn't have her beloved Bijou all to herself. Then overeating and self-harm behaviors. Genki was suffering from a mental illness. What a pity. So physically, mentally, she became ill because of those cause factors. Do you understand? どうでしょうか？続いてこれてますか？ And chapter 6 in okay でですね、いや、日本語でさっき言ったぞ。In Japanese でですね、元気さん、ここでもうついにですね、体重が60キロぐらいも減りましたので、危ないということでですね、京都市動物園へ帰ることにしたんですが、これ帰る時、どういう時だったかというと、ちょうどですね、美女がですね、あの、ストレスとかでね、当時もうすでにもう痩せてたんですね。で、食べた時に、吐いたんですよ。食べたものを吐いた時に喉を詰まらせてしまったんです、ビジュが。で、亡くなってしまったんですけどもね。で、ビジュとリラコはですね、ずっと、元気とビジュはですね、ずっとビジュのそばにいたんですよ。それもあって、上野動物園の飼育員さんはですね、助けることができなかったんですね。で、もうビジがなくなってしまったものですから、上野動物園の飼育員さんはもうビジがなくなった次の日ですね、もうすぐに、京都市動物園に、帰らせることにしました。もうその時にはもう元気さんかなり精神的にも肉体的にもね、もうやばかったんですよね。で、ちょうど元気さんがゴリラのね、この森にいたのが2年と7ヶ月ほどいたとですね。はい。で、なんとかすぐに戻ってですね、最終的にはですね、ヒロミですね。元気のヒロミと会うことによって、回復するという話なんですけども、はい。で、その後にですね、ビジが亡くなってから1ヶ月後近く経ったところに、桃子がね、妊娠していることが分かりましたと。これ、桃太郎ですね。いや、話バッとしましたけど、また後ほどまた説明します。And the last chapter in English, so the zookeepers thought about what they could do to restore Genki's energy and decided to return her to the Kyoto Zoo, where she was born and raised. It was October 29th, 1999, 2 years and 7 months after she came to the Gorilla Forest, where the gorillas live. However, on the coming of October 29th, so Genki got back to the Kyoto City Zoo October 29th, and on the morning of October 28th, just before Genki was to leave for Kyoto Zoo, a sudden incident occurred. In the gorilla forest where gorilla live, Biju choked on his own vomit and collapsed because already she had lost his much weight. Yeah. So
This is my personal opinion, but it was inevitable that such an incident occurred. And Rirako and Genki, who had a sense that something was wrong, and surrounding Biju, so zookeepers at Ueno couldn't get to him immediately. So the zookeepers couldn't do anything for Biju, and Biju passed away at 11:30 a.m. on October 28th. Then the following day, on October 29th, 1999, Genki was Genki got back to the Kyoto Zoo, right? And so after a month about a month about Biju's death, Momoko's condition changed. She was pregnant with Biju's baby. It's Momotaro. Yeah, this is a bit about a little long story, but I try to explain how Genki spent in the gorilla forest and the Wednesday. So I hope you followed me. Anyway, you can ask me anything from now on. ですね、これバッと話しましたけども、元気さんの反省、もし質問があれば今からお伝えし、どうぞ。ちょっと長くなりましたけど。バーボーさんありがとうございます。I am checking everyone's comment, okay? 今から皆さんのコメントちょっとチェックしますね。桃本さんどうも。Zombie Queen, hello. And Charlotte, and Flash Weasel, and Gravy have, Scaring Sea, Momotaro father, yes, Biju. Momotaro father is Biju. I was explaining about the story of Genki's half life. And the army, like, army clerk, is Genki okay? Yes, okay. Genki is okay. I'm talking about the past matters. これ今過去のことです話しますかね。元気さん大丈夫ですかって言ってますけど。And 皆さんのコメント、マーボーさんありがとうございます。いつも。どうでしょうか Any questions? So, Genki had a lot of connection with other Mike gorillas. And the gorilla in the gorilla forest in the Ueno Zoo. But she was unable to have a child. ね、元気さんは上野でね、かなり多くの、オスゴリラと接触はしたんですけども、赤ちゃん生まれませんでしたね。すごく長い話です。こういうここまで詳しく多分皆さん知らないのかなと思って話したんですけども。And you got a comment, Flossy Whistle. So, Biju's lost offspring was Momotaro. Yes, indeed. Biju thinks had more offspring in England. Yeah, and Momotaro was the last offspring, last son. ね、ビジュが、もともですね、イギリスでももう繁殖経験ありました。10歳ですけどね、繁殖経験があったようですね。で、桃太郎が最後の子供ですね。And I got a comment from Flashy Whistle again. Okay. I wonder if they gave the less of the truth. Closure showing Biju's bodies. I'm not quite sure, but it does say at that time only there's
1, 2, 3. So some of the gorillas were separated from due to or other factors. Not quite sure. But anyway, at the time in the British troop, Biju, Genki, Rirako, and Momoko, right? And so other female gorillas are Toto, yeah. ね、当時その美女がいた時はですね、元気さんでしょで、桃子さんが後から来たでしょで、リラコもいたでしょで、今いるトトもいたでしょで、他にもいましたしかね。で、美女が亡くなった時は、元気、桃子、リラコ、トトがいて、でもトトもしかしたらちょっとね、離されてた時があるんで、離れてたかもしれないです。Some do this when an animal member died. Biju had one daughter before Momentaro's. Oh, really? ビジュはあれらしいですね。桃太郎の前に、娘を持ってたんですね。In England, my skin shape, I already explained about the Genki's half-life. She had a hard time, but so in more detail, so when did Haruko take over the troop? Oh, good question. So then, Momoko became pregnant, and she gave birth to Momotaro. And a few years, few years later, Momoko and Momotaro go back to Chiba Zoo. And so just when Momotaro was 5 or 6 years old, also Momotaro and Momoko back again to Ueno. And I think at the time, so Ueno Zoo received a Hauko from the Taronga Zoo in Australia. ね、ですから、今ですね、いつハオコと会ったんですかというコメントが入っていますけども、ハオコとモモコさんが会ったのは、一回モモコが妊娠しました。で、数年は、まだ赤ちゃん、桃太郎が赤ちゃんですから、数年は上野動物園にいて、数年後、千葉動物園に戻ります。桃子はですね、千葉動物園の所属ですから、千葉に戻ります。で、桃太郎が、5歳か6歳あたりですね、に、また上野動物園に戻ってきます。で、その時にですね、多分ですね、そのハオコが、オーストラリアのタロンガ族から来たんだと思うんですね。Got a comment, Charlotte? Yep, BG has a daughter, Bundy, currently living in France. She was born in March 1997. Okay, thank you for your brilliant, your interesting comment. シャーロットさんによるですね、美獣人はですね、桃太郎のお父さん、美獣には娘がいるそうですね。今、バンディという名前ですね。今現在、フランスにいるそうですね。で、彼女はバンディ、美獣の娘のバンディはですね、1997年3月に生まれたそうですね。うん、今も生きているということです。got a comment from 桃と、当時は何通りもの組み合わせが考えられたそうですが、結局誕生したのは桃太郎君だけだったのが、繁殖って最も難しいんですね。そうですね、8頭もいて、結局繁殖できなかったので、そう考えるとですね、今、桃太郎と元気ってすごいなと思うんですね。うん。だから、やっぱゴリラ難しいんですよ、繁殖が。So on gorillas, I think it's really hard. It's hard to make the breeding project successful.
And Haku came to Ueno in 2007. Oh, okay. So, the festival. So, Haku came to the Ueno Zoo in 2007. Thank you, Charlotte. ハークは2007年に来たとシャーロットさんがおっしゃってますね。シャーロットさん詳しいからね。So my skinny bit, if you missed the story described at the beginning, so please watch again this talk live streaming after I finish this ですね。もう一回まとめますか to summarize Genki's half-life, Genki was born on June 24, 1986 at the Kyoto Zoo. His father back and his mother's Hiromi. And March 19, 1997, when she was 10 years old, she went to the Ueno Zoo for a breeding project. Okay, and so she went there while interacting with other migrators. ねえ、簡単にまとめますとね、元気さんが生まれてからですね、はい、上野動物園に行き、行ったのがね、10歳ですね。だから源太郎君よりもっと若い時に行ってますよね、上野動物園に。で、当時、もう向こうには、ビジュだけじゃなくて、ビジュより前にたくさんオスゴリラいたんですよ。うん。ね、8頭、今説明しても8頭いたので。しかし繁殖はうまくいかずですね。結局、うまくいったのはビジュと桃子の間で、桃太郎が初めてですね、この繁殖プロジェクトで成功したのは、桃太郎が初めて。だから今ですね、ハオコと桃子の間にたくさん子供生まれてますけども、これも実はすごいことなんですよね。だって8頭いたのに無理だったのが、なんとか、だから、まあこれは相性もあるんでしょうけども、その先天的なものでしょうね。桃子さんは多分妊娠しやすいのかもしれないですね。でそう考えると、桃太郎はですね、桃子の血を引き継いでますから、実は繁殖は彼は貢献できる可能性が高いですね。So, Momotaro at Kyoto inherited DNA from his mother Momoko. Momoko is blessed with her children. I think at least 5 daughters and a son. And she had a painful experience getting carriage once. So Momoko gave birth to six newborns. ね、桃子さんすごいね。6頭も産んでるよ。で、1頭は多分ね、流産してるはずなんですね。Ami, hi. And you got a comment, Charlotte? Okay. The female Cabinda that gave birth to Biju's daughters also live in the Flan. She is 41 years old. キシャルトさんがですね、ビジの娘を産んだと。ビジにはまだ、だからたくさんいるんですね。カビンダというのがですね、
フランスに住んでて、今彼女は41歳ということで。美人の娘を産んだ。あ、だから、これは、カビンダっていうのは美人とのパートナーだったですね。だから、ヨーロッパにはですね、美人の、要は、血を引き継いだゴリラがたくさんいるんですよ。つまり、桃太郎にそっくりなんです。So I got a comment to Charlotte. She said the female carbinder that gave birth to Biju's daughter also lives in France. She is 41 years old. It indicates that that's why therefore so many silverbacks kept in the European country resemble Montaros on face. My skin is deep. Okay, Genki is one of the cutest gorillas, girls I've seen, even after all these years. Yep. 元気さんめっちゃ人気なんですよね、本当ね。これ何が違うかな Got a comment flash whistle? Yep. Genki is amazing, even with her anxiety issues. She can't just help what happened at Ueno, considering being among us males now. She's is strong. Yeah, she was raised by thoughtful human and parents. Yeah, she has guts. Although she was suffering from illness, physical illness, or mental illnesses, even so, yeah, she could survive. ねえ、なんかいろいろありました。元気さんも元気に、なんとかですね。なんやかんやって元気さん、頑張ってますよ。Comment from Charlotte. As he ages, Momtaro looks a lot like his grandfather, Biton. I agree. シャーロットさんがですね。だから、桃太郎が年を取り詰めて、あの、おじいちゃんのね、ビタムというのがヨーロッパにいるんですよ。このビタムに多分そっくりになってくると。実際、今でももうそっくりです。So, Charlotte, even now, Momtaro looks like, Biju and otros. Yeah, it's easy for us to who is Bicham because through the image of Bicham, yeah, indeed, it's like Momtaro on his face. The flashy whistle, it's easy. Yeah, search for the image of Bicham because Bicham is still alive, so. ね、ビタムというのを英語で書いてタイピングしてですね、調べてもらったら探せます。ビタムまだ生きてますから。すると、桃太郎とどれだけ似てるかっていうのがわかるです。Okay, got a comment or my skinny dip. Okay. Even here in Seattle, they're amazed with Mom Towers. They think he's top 5 most beautiful silverbacks. Okay, then you will have to include Kintaro because so judging from the image of Momtaro at the same age of Kintaro, exactly same. I have some pictures of baby Momtaros, kid Momtaros. Absolutely same as Kintaros on the face.
本当ですね、桃太郎と金太郎君は顔がそっくりなので、桃太郎が小さい頃ですね、ちょっと5歳ぐらいの時の写真を見たら、金太郎とそっくりです。つまり、金太郎は成長すれば、もう桃太郎そっくりになるでしょう。The freshly whistle, I have a question that seems to surface frequently, and that's whether or not the Genki had a miscarriage at any time prior to coming back to Kyoto. No, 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 no. No, she didn't. Momoko did. Momoko had a miscarriage. Oh, yes. So, yeah, but judging from Genki's age, yeah, of course, there's a possibility to surface their ね、元気さんがですね、流産がどうのこうのと書かれてますが、元気さんは流産はしてないですね。うん。桃子はね、一度したっていうふうには聞いてますけども。Comment from Charlotte, okay. Beton, he came from Gabon to Howlett Wildlife Park in England. Unfortunately, he died. Died at age 35 in 2006 due to the heart problem. Oh, sorry. I need to collect the information. ビタムはもう亡くなってるそうです。ごめんなさい。ビタムは2006年に亡くなってるんですね、35歳で。ハートプロブレムです。だから心不全か何かで亡くなってそうです。だから、でも、イギリスの動物園でビタムと打てばですね、探し出させます、顔を。はい。訂正しますね。まず、ビタムなくなってました。ごめんなさい。Comment from my skinny dip. Okay. Hi. Aside from her milk issue, yeah, Genki has not had problem carrying her son and birthing them. So she seemed to be very interested in. Okay. Yeah, I think so. It is said that Genki is interested in Momotaro only when she's in Eslos. But it's okay. So the couple, Momotaro and Genki, they keep a proper distance on daily life. That's yeah, that's their style. で、まあ、これね、マイスキニディップさんはですね、まあ、元気さんはですね、ゲンタロや金太郎を産んだ時ですね、まあ、お乳出なかったです、あんまりね。金太郎の時もあんま出なくて、補助食品みたいなの与えてましたね、金太郎君に。いや、とは言っても、まあ、産んだんだしっていうことですね。今後はどうでしょうね。これは皆さんもありますけど、まあ、年齢を考えてると、とにかく元気さんがどうなんでしょう、埋める状態になれるかどうかはちょっと元気さん次第で、これは誰にもわからないですよ。Okay, thank you for the comment. まあ、好きなで。I got a comment from Shivazo. I think Genki knows she's ready to be a mother again. Instinct. Yeah, instinctively, she's ready to give birth to a baby, but up to her health condition. She's already 37 years old, so next year he will turn 38. The limit is limited to give birth to a baby.
ね、元気さんは、フラッシーウィズオさんは、もう一回お母ちゃんになれると思うよと。本能的にねって。あと体質的に。あとはもう元気さん体調次第でしょう。はい。うん。これ、日本人の方どのぐらいいるのか。日本人の方大体知ってますよね。So, I think you didn't follow. You are not following me. I was talking about Genki's heart life. So Genki had a lot of the connection with other silver bags in Ueno in Tokyo. That unfortunately she was unable to have a baby, and there is also it was shame that she suffered from mentally or physically uh, illnesses like overeating, over self-harms behaviors. The factors that she had become unable to adjust to life in a troop. She left lonely and heartbroken because she couldn't have her beloved Biju all to herself. So Genki fell in love with Biju, silverback, but other female gorillas also loved Bijus. They also, so just that moment, Momoko, who is Momotaro's mother, came to the Ueno and joined the troop. So Biju's attention, let's try to pay attention to Momoko and other female gorillas. Then she felt isolated, heartbroken. Then, so finally, after a month after the Biju's death, um, the zookeepers at Ueno decided to return Genki to Kyoto Zoo. Fortunately, thanks to Genki's mother, Hiromi, she was able to restore her health. Then, so in conclusion, so Genki became a couple with Momotaro's after a few years.コメントチェックしております、今。コメント、My Skinny Dip さん、OK? Comment, Vitam's son, Ambam, died recently too. Oh, he was very famous for working up a lot. He was very young. So, how old was he? Very young man, so in his teenager? マイスキニディーブさんによるですね、ビタムの息子のアンバムっていうのがいたんですけども、最近亡くなったそうですね。とても二足歩行、直立歩行をするので有名だったらしいですね。
And another comment from my skinny dip. I've seen other females in love with their silverbacks. I can't imagine how that Genki was. ああ、元気さんがですね、他のシルバーバック、その当時、美女と、ね、一時期は2頭だけで進んでて、楽しかった日々を、どうしても群れになって、他のメスゴリラたちにやっぱ美女のことを取られたというかね、意識が元気さんだけにいかなくなったので、それにちょっとショックを受けてしまった。そういう気持ちわかるわということで。Got a comment from Charlotte. I would like to add to your information that Ryako was considers that the alpha female, and those say, yes, alpha females, yeah, she and Genki love Beiji a lot. Beiji got along with both of them very well. Yeah, and also too, Genki and Ryako were getting well along with each other. Alpha female. Alpha female. 皆さん、今ですね。Oh, alpha female. Okay, now I understood what I mean. What the meaning of the word alpha. Yes, that's why Rirako couldn't accept Momoko's behavior. どうもですね、わかりました。シャーロットさんはすごくね、これのこと詳しいんで、シャーロットさん曰く、当時ですね、桃子が入ってきたですね、リラコというゴリラがいました。リラコってですね、The Alpha Female。アルファフィメールっていうのは、ちょっと、要はもう、私はっていうね、感じの自分をですね、支配的な態度を見せるようなメスゴリラだったんですね。余計にですね、そうだからこそ、桃子がですね、美女の群れに戻って入ってきたときに、我慢できなかったんですよね。いきなり入ってきた新人の若い子がですね、美女と一緒に仲良くなっているのが我慢できなかったわけですよ。イコさん、ゴリラさん、皆さん、こんにちは。Got a comment to Iker. He or she, Iker say, Hello everyone. Amdam was 32. He has heart attack. Heart attack again? Oh. さっきですね、マイスキンシープさんが言ってた美女の子供ですけども、アンバン、32歳で亡くなったと。これも心臓病。やっぱゴリラってほとんど心臓病ですね。ももとさん、コメントfrom ももとさん、ももこちゃんが来てから美女君は他のメスと接触しなくなったんですか？いや、他のメスとも接触はしてたようですよ。うん。ももこだけに行ってたわけじゃなくて、他のメスにも行ってた。ただ、問題だったのは、そのさっきシャーロットさんが言ってみたいに、リラコっていうのをメスゴリラあげたんですよ。彼女はすごく、言ったら、私はと、私が一番よっていう感じだったんですね。だから、リラコとモモコはすごい喧嘩してたんですよ。で、モモコは普通だったら若かったので、リラコに普通のメスであれば従うんですけども、モモコはそうしなかったんですね。だからリラコとモモコは喧嘩しました。で、元気は小さいんですね、やっぱり他のメスと比べると。で、モモコと比べてモモコの方が大きい。でモモコは、あの、元気に対してやっぱりちょっと、追い回したりしちゃったんですね。これは仕方がないですね。やっぱり、どこでもそうですけども。うん。で、それもあって、元気さんはどんどん他、桃子と
からも距離を取る、他のメスからも自然ともう距離を取るしかなくなってきたっていうね。他のメスとも接触をしてたようですよ。Got a comment to Momoto, and so she said after when Momoko joined the Biju troop, so Biju started to avoid contacting other female gladiators? And my answer is no. Biju was interacting with the other female gladiators, but explicitly, paying attention to Momoko. Got a comment, Charlotte? Yeah, thank you. Rirako, Genki, and Toto got along very well. Yes, there was no problem between the females before Momoko arrived. そうですね。ビチのところに、桃子が来るまではですね、みんな、要は上下関係ですね、がしっかりできてたので、リラコ、元気、で、トトもいましたかね。で、は、うまくいってたんですよ。トトは今も上野動物園いますけども、結構控えめの性格なので、だから今の桃子さんともうまくいけるんですね。ハークファミリーの中でもうまくいけるんです。ももちさん、いや、ももこちゃんの気の強さ知っていますが、リラコちゃんもすごいですね。ここにねねちゃんがいたらもっと大変だな。いやー、ねねさんいたらもう喧嘩ばっかしてんじゃないですか。クラウディア、はい、クラウディア。そうです。だから、桃太郎家族の日常ですね、最近日常。すっごいピースフルなんですよ。平和なんですよ。これ多分ね、ハーコ家族とか、シャバーニ家族に比べると多分すごく平和と思います。これね、ハークファミリーも本当だったらね、トトさんに子供がいないから、あれ、何にも喧嘩起きてないですけども、トトさんにもし子供がいてたら、変わってたでしょうね。やっぱり今はももこさんの子供しかいないんで、実際、シャバーニのところは、ねねさんの子供が、ね、清正。で、ねねの、しかもややこしいですね。ねねの娘の愛ですね。愛の子供に、ね、兄がいるという、ややこしいですね。これね、それは母、娘で一人の資料箱を取り合ってるわけですから。これは難しい。I was talking about the Shibani family. So, Monko, Song Will, and Dilako as well. And, and addition, Nene at the Shibani family. So, it's really complicated. So, Nene's son is Kyomather, and Nene and I are mother, daughter. So I's mother is Nene. It means Nene's daughter is I. Then, so their partner is Semsibabak, Shabani. That's why so we see frequently conflict between the Nenen and I. Got a comment on my skinny dip? Yep. I wonder if Genki couldn't tolerate another female now. She's older and has had her baby. Initially, it is possible for other female gladiators join in Momotaro troop.
because the side of the current enclosure is not so big. Just one family is enough. So someone suggests us to make another female gorillas and the multi-family, but it's unrealistic. It's nearly impossible. Now, just the four gorillas, Montaros, Genki, Gentaro, and Kintaro. Four gorillas, and so you mean to add one more gorilla, right? I can't anticipate that will be completed. まあですね、甘いスキンディップさんから、まあ、元気は他のメスゴリラ、今ですね、入ってきたら耐えられないかなって。そもそもですね、元気が耐えられないの前に、京都市動物園のゴリラ社が、もうこれ以上もう1頭は入れられないですね。4頭が限度でしょう。もうこれ5頭は無理ですね。無理。今の大きさである以上は無理ですね。Yeah. So my skinny dip, so judging from the size of the current enclosures, so editing and another gliders, I can say no. Got a comment from Sharap? Yeah, thank you. Sharap さんからコメント。Nere came to Japan from Cameroon. She certainly is an interesting character. ネネワさんはですね、カメルーンから日本に来たそうですね。Genki videos when she was a baby. Hot to all. Mobile. Video? No video. Just pictures. Only pictures. Mobile. Only picture. You can see pics of Genki in her childhood. Not a video. Just picture. Oh, thank you, Charlotte. Please remember to hit the like button. Yeah. I'm grateful if you hit the like button. いいねボタンを押してもらえると嬉しいです。ありがとうございます。I got a comment. My skinny dip son. My skinny dip. A comment. Wow. Nana still has her beautiful coat. Genki cause never coexist with Nana. No. Nana lose with an iron first. I don't even think Momoko could rival Nene. ねねさんも気が強いからね、多分まあ、桃子なんかとは一緒には無理だろうねっていう、まあ、ありえない話ですけども。Yes, Genki is very pensive female gorilla. 元気は本当に気遣いのする、ね、ちょっと引いた目の、引く感じのメスゴリラなんで、あまりグイグイ来て、桃太郎とかに接近されたら嫌がるんじゃないでしょうか。ということですね。今日はいろいろ、まあ、元気さんの反省、ちょっと日本語と英語混ざってるので、混乱してる方もいるかもしれないですけど、もう一度見ていただいたらですね、わかるかと思います。So today I was explain about the Genki's half life. So possibly some were confused because I mix Japanese and English.
at the time, first Japanese, and in the middle, in English. So I explain the story by turn. So you might have been confused. So please understand and watch this talk live stream afterwards to confirm what was going on in the past and Genki's half life. Okay. Other comments have pairs Momotaro with I or even Ani if something happened to Genki. 本当はね、桃太郎は繁殖能力あると思ってるんですよね。あると僕は思ってるので、他のメスゴリラと接触があればいいとは思ってるんですけど、実際でもいないんで、接触できるのは愛と兄だけですよね。Yes, the flash whistle. So, yeah, there's an option. There's an option that the Momtaros can contact I or Annie. But first of all, yeah, Gintaros should be prioritized. まあね、これ、フラッシュウィズさんがですね、桃太郎が愛とか兄とかと、ね、ペアを組んだらどうかなって、元気どうなるのかなっていう。まあ、繁殖能力を考えたらば、愛とか兄と接触はありなんですけど、まあどちらにしては、源太郎君を優先すべきなのでね。からcomment Momoto in Japanese? 幸いことも多かった元気ちゃんの半生ですが、素晴らしい家族を過ごすが今が一番幸せですね。そうですね。本当に良かったと思いますよ。桃太郎がああいう性格なのでね。良かったです。Fortunately, so Genki, Momoto says, Genki had a hard time in her half life, but now she spent happily with her family. うん。Comment from Charlotte. I'd like to thank the zookeeper that Kyoto for the diet they give Genki. They also include komatsuno and occasionally fava beans, and both have a lot of vitamin K. She has no anemia. シャーロットさんからですね、京都市動物園の飼育員さんには感謝したいと。なぜなら、彼らは小松菜とかですね、時々、豆ですね。豆類をあげると。で、それらにはたくさんのビタミン K かな入っていると。で、そのおかげで、元気さんは、アメニア、これは、貧血ですね。貧血がないと。実際、桃子さんは、ね、貧血ありますよね。So, aside from Momoko's chronic illness, yeah, the Genki has no anemia. But, I was wondering if Genki had menopause. What about menopause?
menopause, menopause, menopausal, posal, menopausal disorder, 更年期障害。What about menopausal disorders? On Genki. Menopause. なんか、世界一受けてみた授業の中では、ゴリラは更年期障害がないみたいなことを言ってましたけども、どうなんでしょうね。I was wondering that female gorillas doesn't have the menopausal disorders. On a TV show, it is believed, I heard that a female gorillas never had menopausal disorders. Is this true? Gorilla females can get menopause? Oh. フラッシーウィスさんはゴリラのメスゴリラも更年期障害をなるだろうと。Gotta come from my skin chip? Yep. Shut up. Take over his brother's Bowie's huge troop. He will do well. In 5 minutes, I'm have to go. I have to leave. So this is the last live streaming in the air. Thank you for watching to the end. Yeah, in 2023. あと5分でですね、ライブ終わりたいと思います。これがですね、今年最後のライブですね。2023年ライブご視聴ありがとうございました。あと5分間は。5 minutes remain though. 5分は残ってます。The comment from Charlotte. I think it's important to know that the poor dental health runs in Genki's family. Grandfather Jimmy died at age 12 due to dental weakness. Her father Mark had a dental problem as well. Yes. And also Gong, as well as Gong. Cheer to the New Year's. Yes, I'm Emmy. ドラちゃんさん、どうも。ありがとうございましたね。また、京都市動物園は1月2日から開園ですね。Get a comment from my skinny dip. They say that the toddler is in S-plus and she's older. I don't understand that the menopause debate. Oh, still she is still. Oh, that's good. Then so it is true that an expert told us the female gorillas never have menopausal disorders. Awesome, happy 2024. Everyone been cooking my New Year's meal to listening. Okay. Enjoy talk. Okay, so you have to leave. Okay, so see next time in 2024. From the 2nd January, the Kyoto Zoo will resume its business. So thank you for watching to the end with BFF. And so in 2 minutes, I'm have to leave. 2分後に終わります。はい、今年もありがとうございました。桃津さん、はい、今年もありがとうございました。来年も動画配信をお楽しみにしています。良いお年をお過ごしください。ここはこの後ですね、
夜に初詣客向けの仕事をします。Happy New Year 2024 to all at the festival. Yeah. Thank you, Charlotte. Happy New Year. Looking forward to new videos. Yes, from new videos will be distributed from 2nd January. And the New Year's 2024. いこさん、良いお年をありがとうございました。Yes, and this is my personal matters. I'm going to work on the New Year's, just from 10 o'clock in the evening to 2 o'clock in the morning. Yeah, at the temple. A lot of people come to a temple or shrine in order to pray for something, such as objective for New Year's, or just to say thank you to someone in front of the temple or shrine just before the year changes. In the New Year's, a lot of videos in towers, and yeah, I think so. I assume, only for the last 3 to 4 days, he has the physically changed a lot. Any question? And 1 minute remained. 1分ありますけど、何かご質問あるんですか？何でも。Anything will do. Any question? And なんか最後に質問あれば。何でもいいですよ。京都市に行ったら、清水寺の方に行ったら僕と会えるかもしれないですね。はい、初詣客の相手のお仕事しますので。いや、で、もし今日話した内容よくわからなかったら、またコメント欄にですね、書いてくれたら説明します。And so, okay. In conclusion, you can leave a comment if you didn't follow the explanation of the Genki's half life. Yeah, I will explain again to you. Okay? You can tell me how to change it, but she is still perfect. Okay. I'm have to leave. Thank you. Thank you so much. It's made great likes. Thank you. And subscribe to this channel and hit the like button, please. ご視聴ありがとうございました。で、チャンネル登録お願いします。で、グッドボタンもお願いします。Okay, bye bye. Thank you for 2023 and Happy New Year for 2024. Bye. See you next year. Take good care of yourself, please. 皆さん、お体をね、ご自身のお体を大切に。それではまた2024年よろしくです。バイバーイ。